Et salut à tous les gars, c'est Derby by League et aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui on dirait pas, il fait pas super beau, enfin si, mais je pense qu'il y a du sable, un peu de Sahara, un truc comme ça. Mais il fait super chaud, il fait 28 degrés je crois bien. Donc bon, on va profiter, on va aller rouler avec quelqu'un. Et puis comme la semaine dernière, on va retourner rouler avec quelqu'un. Bon, même si moi la semaine dernière pour vous c'était hier. Donc 10e motovlog, c'est bon, cette fois on a passé la barre des 10 motovlogs, hein. C'est génial. Donc bon, on est parti, on va aller sur Venton. Et bah je vous emmène avec moi comme d'habitude, hein. Bon, on peut me faire chier. D'être à fond, et je préfère prévenir que de me manger une barrière. Les couilles, j'ai pas réussi à prendre une bonne neutrale. Ah, il se rapproche, je l'attends parce que en vrai c'est trop chiant, je pense, de pas avoir assez de puissance et d'être derrière en train de ramer. Moi j'aimerais pas. Alors tu sais, tu fais une balade, tu dis ouais vas-y au mec devant, vas-y t'inquiète, passe devant, tu vois, comme ça tu profites. Puis après tu te retrouves comme un con tout seul derrière, j'aimerais pas. J'attends. Allez, on va achever des locaux pour la Derby by League Industries. C'est de l'origine.
pencher, mais je penche trop bizarrement. Pas entendu. Fais demi-tour. Si tu veux. Si tu veux, si tu veux. Comme tu veux. Parce que là je sens qu'elle commence à me créer des à-coups et quand ça me fait ça, je pense que c'est pas possible. Ah. Ouais, elle chauffe. Parce qu'elle surchauffe trop, je sais pas. Mais t'as du liquide de refroidissement au moins? Ouais, j'en ai, je peux regarder. J'ai tout, mais. Ah, moi aussi elle est chaude et bouillante. Ouais, bouillante de bâtard. Même avec les gants. Même avec les gants ça me brûle. Putain, il y a du monde de fou. Il y a du monde de fou. croisé la BMO, je me suis chié dessus. Je vais essayer de trouver une route, de me tirer par là-bas parce que là, pas la BMO, genre les autres filles, je m'en bats les couilles. Alors la BMO, comment il te nique, ou alors je vais faire style je suis bridé. Et là, du coup, je pense que je vais plus remonter parce que je comptais bien envoyer, mais là, non, ça m'a détendu.
les gars, merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout. N'hésitez pas à mettre un petit cœur dans les commentaires, ça fait toujours plaisir. Et comme ça je saurai que vous êtes restés jusqu'à la fin de la vidéo. Donc bref, en tout cas, n'hésitez pas à mettre un like, un pouce bleu, ça fait toujours plaisir. Et sur ce, on se dit à la prochaine et ciao!